Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni lor Rising Ocean pou enn nouvel emision de Mo Dakor ar Sanzman. Se enn emision ki nou pe fer dan le kad de lakanpagn elektoral, donk pou ena lezeleksion dimans 10 novam 2024. E sa emision la, li servi ou atraver bann invite ki nou invite lor sa plato la, pou zot exprim zot inpe lor zot lopinion, si bizin avek lakontinite, parski finn ena enn gouvernman ki finn la depi 2019 a 2024, ouswa bizin ena le sanzman ki enn tipe, paret-il, tandans dan le pei. Donk, zordi, tem ki nou pou koze, se pa diviz vot. Kifer nou pe dir pa diviz vot? Parski sanble-t-il ki sak eleksion, li ena enn anze mazer. E pou sa eleksion la, boukou dimoun pe dir ki li extrememan inportan, li kapav osi inportan ki lezeleksion dan lezane 60 ou mem dan lezane 82, kot ti ena bann deriv e ti bizin kapav sov le pei. Ena mem, ena dimoun pe dir, mo finn tann sa dan enn gran meeting yer de l'Alliance du Changement, dan meeting Saint-Pierre, ki sa eleksion la, li enn tipe enn deziem lindepandans pou Moris, parski paret-il ki Moris, li sou lanpriz d'enn nouvo kolonialism, de la dinasti, de tout enn lakwizinn ki otour. E pou nou diskit lor enn size ki osi inportan, kot nou pou koz enn tipe linportans de linite de lopozision parlemanter e extraparlemanter, alor ki nou trouv sertenn parti de lextraparlemanter ki finn fer blok apar. Biensir, nou dan enn demokrasi, nou dan enn repiblik, tou dimoun ena drwa poz kandida, me nou pou get linportans di vot itil osi dan sa emision la. E pou nou diskit lor enn tem osi inportan, nou ena le plezir pou prezant zot de invite, de zenn sirtou ki angaze dan lapolitik, dan laktivism, de diferan fason. Nou ena, biensir, nou ena Tejvin Wooden, ki enn zenn angaze, ki finn deza pas sur le plateau de Rising Ocean, enn militan ekososialis e lor diver fron, li la pou lazenes. Donk, bonzour e bienveni, Tejvin Wooden. Bonzour, Ashwin. Mersi zot finn invit mwa lor sa plato la zordi. Antan ki enn zenn, mo panse li extrememan inportan mo exprim mo lopinion ek exprim lopinion mo bann kamarad lor sa eleksion ki pe vini la. Akoz nou tou trouve sa eleksion la, li pa enn eleksion parey kouma tou eleksion. Li enn eleksion ki pou istorik, mo panse, enn eleksion ki tom dan enn moman krisial dan lavi, dan listwar nou pei. Ek seki mwa, mo kapav dir, mo dan enn milie tre zenn, mo liniversite, mo ena 20 an. Tou bann zafer seki bann zenn pe dir otour mwa, se ki sa eleksion la pou determinn lavenir nou pei dan enn fason tre inportan. Tout à fait. Mersi, Tejvin, pou sa premie intervansion la, pou sa, nou kapav dir, pou lans enn tipe ladiskision. E nou ena osi le plezir pou akeyir Hanley Radois, ki enn zenn politisien, enn sitwayin angaze. Li dir mwa pa apel li zenn, me kwake mo trouve li tre zenn, li finn angaz li dan lapolitik depi anviron enn dizenn dane. Se seki li finn dir mwa, li ex-sekreter zeneral dan Annavan Moris. Efektivman. E bonzour e bienveni, Hanley Radois. Bonjour Ashwin, bonjour Tejvin, et merci de m'accueillir sur le plateau de Rising Ocean. Depi lontan, mo ti pe anvi vinn la. Tou le plezir pou nou, nou tre onore e nou panse ki o nivo de Rising Ocean, le bi ki nou ena depi 3 an, sirtou nou rapel ki bann emision ki nou finn koumans fer, li finn ne dan le siyaz de Covid, parski boukou dimoun ti pe soufer, ti pe pas par bann moman difisil, e nou ti trouv inportan pou donn enn platform, et le portvwa de tou bann Morisien. Donk, mo pou demar avek ou mem, Hanley Radois, ou ki ti dan Annavan Moris, ou finn travay, me paret-il ki ou finn demisione, e ou finn dir ki seki inportan, se nou bizin endorse le sanzman. Wi. E pou kapav endorse sa, li inportan ki nou ena, parski sa eleksion la, li extrememan inportan, mo pe dir enn tipe de memwar, seki mo finn lir enn tipe ou bann deklarasion lor lapres, ou dir ki bizin fer blok avek l'Alliance du Changement. Se enn tipe se seki ou dir, e si mo pa tronpe, ou pe donn koudme dan sa platform la. Donk, petet, zis avan nou rant enn tipe dan diskision, Tejvin, nou permet kitfwa Hanley Radois pou donn enn ti brief, dizon enn tipe de ou parkour politik e ki manier ou finn al Annavan Moris e ou bouze par laswit. Bon, ben, mersi, mersi Ashwin. E ofet, seki arive, se ki kan mo retourn Moris an 2014 apre mo letid, mo ti pe swiv politik toultan depi avan, mem depi lane 95, mo ti pe swiv politik, me seki arive, se ki kouma mo rantre, mo mama de plein feu dan lapolitik, wi, mo debarke, e kouma ou kone, bon, mo papa inn desede osi, wi, an 2007. Donk, mo pe soutenir li dan so konba politik, mo pe al donn li koudme lor terin. Wi. Pou minisipal osi. Exactement. E pou minisipal osi, mo donn li koudme, sirtou mo ti so main agent, kouma dir, so campaign manager. Donk la, mo pe inpregn mwa de la soz politik direk la. Koumadir, kouma mo'nn debark depi dan avion, mo'nn rant direk dan lebin politik. Mo fini, mo konpran tou le rouaz. Parski nou get enn laspe de la politik, koumadir, lor nou lekran televizion, dan radio, atraver bann deba, me nou pa vreman, koumadir, ne a ne ek bann kandida ki li lor koltar, sirtou ek bann azan politik osi. Donk, mwa, mo'nn aprann kouma sa pe deroule. Me biensir, pou la politik, a tou, dabor, se enn zafer de konviksion. E nou bizin menn enn konba. Donk, seki arive, se ki an 2000, se lane dernier, 2013, non, sorry, 2023, 2023. Ah, ok, 2014, mo retourn Moris, donk lane dernier, 2023, kot mo'nn travay mem, mo pa onte pou dir li, mo finn donn koudme lor MSM, parski mo ti panse ki zot ti ena a ker devlopman, ki li lavi nou bann dimoun, le progre. Me de zour an zour, kan mo pe get sa, se ki, koumadir, sirtou depi 2019, mo trouve tou pe al dan le sans kontrer, ki li, nou gagn Covid, nou pa finn resi remont lapant, nou finn rod toultan enn pretex. Kan ti ena Covid, ti ena Covid, apre ti ena lager Likrenn. Anfet, tousala, se bann zafer ki nou pe sweep under the rug pou dir ki nou pa pe kapav invant enn nouvo model ekonomik pou nou kas linflasion. Donk, sa se le mal de la sosiete azordi la. Ki mo kapav met li lor mem nivo avek ladrog, parski pli ale, lavi la pou vinn pli mizer. Donk, pou revinn lor seki mo ti pe dir, 2023, mo kit, mo arete, mo abandonn le MSM. De tout fason, mo ti mem prezidan Lel Zenn dan nimero 18. Mo abandonn zot kareman parski mo trouve zot pena a ker ki lavi bann sitwayin. E avek benediksion mo mama, mo rant an politik, mo angaz mwa avek enn ti parti politik ki apel Organisation du Peuple Mauricien, OPM. La osi, mo'nn fer, koumadir, mo'nn anim enn konferans de pres, nou ti koz lor bidze, tousala. Me apre, kot Bellecour apros mwa, Patrick Bellecour, e lerla mo rant dan An Avan Moris. Toutan, etan done ki, koumadir, mo pe fer lapolitik avek konviksion la. Donk, nou pe menn enn konba pou le pei, nou pe met Moris avan tou. Donk, la, mo panse, mo Sirtou ki se non dir ou An Avan Moris. Yes, donk, li ena enn non bien catchy. Kan mo rant dan An Avan Moris, mo trouve ase rapidman, mo'nn vinn sekreter zeneral, mo'nn integre biro politik, mo'nn vinn sekreter zeneral, nou'nn koumans travay. E mo ti pe trouve ki, koumadir, petet that's the way it should be, that nou rant, everything fall into places, nou pe rant la An Avan Moris, nou pe koumans amenn enn konba, al lor radio, fer bann deba, et cetera. E la, kot, apre enn an, dimoun pou trouv drol inpe ki, koumadir, dimoun la, si mo pe dir mo pe fer politik avek konviksion, kifer apre enn an, la mo kit le parti. Me ankor enn fwa, se dapre nou konviksion. Kifer mwa ek Anne Robert, inn gagn 3 semenn edmi de sela, nou finn demisione, parski nou ti donn, e sa se inpe le detay inpe an intern ki finn pase dan le parti, se ki nou ti mandat lider Patrick Bellecour pou al fer lalians, pou esey negosie enn lalians avek Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, e Rezistans Alternativ ti ankor an pourparle sa lepok la. Donk, nou ti pe dir, pourkwa pa, sirtou apre lademision de Xavier Duval, nou ti kone ki, koumadir, ti ena wit tiket pou gagne. Donk, lezitimman, nou ti ale. E sa, kifer? Parski nou kone ki Lalians di Sanzman, e sa, mo pe koz enn koze depi 2000, setadir desam, zanvie, ki nou ti kone ki latandans pe ve ki dimoun nepli, inn fini plin avek MSM, zot pe al ver le sanzman. Kan sa bann negosiasion la pa'nn abouti, nou pe trouve ki nou ena enn konba pou mene pou le pei la, pou delivre sa pei la du joug du MSM. Me ki arive, se ki kan nou pa pe tann, nou pa pe gagn okenn feedback lot kote de bann negosiasion, nou pa pe konpran ki pe deroule. Apre, du jour au lendemain, pe anonse ki nou pe koste avek Linion Moris. Donk la, se kot mwa ek Anne, nou desid pou jump. E kifer nou fer li? Par konviksion osi, e nou dir dan nou deklarasion de pres ki, si nou pe amenn sa konba la, se sirtou pou fer enn blok ini. Parski ena bann anze inportan la. Kone, alepok bann parti extraparlimanter, kan zot rant dan larenn politik, zot pe veikil bann nouvel zide. Rezistans ek Alternativ finn fer sa pandan boukou lane, plis ki 15 an zot fer li. An Avan Moris pe amenn sa, mwa, mo'nn trouve, mo ti sedwi par sa. Mo dir, wi, dan lespas demokratik, nou ena bann nouvel ide ki pe sirkile. Enn nouvel fors pe emerze. Vwala, li bon pou, anfin, nou pa, fors touzour in fetus, hein, li pa ankor enn lafors ki kapav dir enn lafors, se potansiel. An fizik, si bann kamarad ki pe swiv nou, ki fer fizik, zot bizin kone potential energy avek kinetic energy, li pa mem zafer. Donk, ti ena boukou potansiel. Seki arive, se ki, o fil de mwa ki pe pase, fer enn an kanmem mo ti ladan, mo trouve ki nou pe devie. E mo trouv enn similarite dan boukou sa bann parti extraparlimanter la. Zot finn jump, sirtou pou amenn bann lide, tre bien, me sa sete zis enn fasad. Zot tou, laplipar, ego-driven. Ego-driven dan le sans ki ena enn leader, e apre bizin met enn lekip deryer leader la pou pous leader la devan. Mo pa krwar se sa ki lapolitik. Non, ou pa panse osi ki sak parti, li ena enn ideolozi, donk li defann so ideolozi, me se avan tou, avan tou, lideolozi ki mo ti anvi kone, mwa, An Avan Moris, mo ti pe anvi konn so ideolozi. Parski mo dir, anyway, mo sekreter zeneral, mo pou ed Patrick build sa ideolozi la, nou travay ansam. Be, at the end of the day, kan mo pe gete, ki bann valer ki nou pe sey, ki nou pe promouvwar bann valer la, oubien bann koz ki nou pe defann, be tou zafer pe fini dan nimero 19 mem. Nou pa pe fer nanye pou Moris. Ok. Li pa o nivo nasional, Voilà. Plis focus lor. Si nou lor lokal, be dan se ka, nou pa rant dan enn anze elektoral zeneral, dan le lezislatif, nou kapav gard nou bann kart pou minisipal, parski nou ena enn mesaz pou fer. E tou bann parti, zot grandi, zot koumanse peti, apre zot grandi. Me lokazion inn vini, mo panse zot tou inn rod jump lor la. Me kan nou ti an alians avek Reform Party alepok, An Avan Moris ti an alians avek Reform Party, laba osi ti ena bann dezakor. Ki an term de kontribision, ki an term dapor de soutien logistik osi, e ki an term de manpower. E sa, li ti pe vinn enn problem. E mwa, toultan, mo ti pe panse, mo dir, non, li enpe zenan. Parski li koumadir enn aksioner minoriter, ou pe lev lavwa, ou pe koz kouma enn aksioner mazoriter. E Rajen Valayden souvan abitie dir sa. Donk, ou mal plase pou vinn dir ki ou ena enn mo a dir. Ou mal plase pou dir ki ou ena enn mo a dir, alor ki, ofet, ou bizin sibir. Me seki arive ki kan mwa ek Anne nou'nn kite, parski lanze inn sanze. Pandan 5 an, 4 an, lespas demokratik finn ouver, bann dimoun inn tann bann nouvo non, zot finn trouv bann nouvo parti, me an term dideolozi, pa ti ena. Pa ti ena okenn ideolozi. E lanze de sa eleksion 2024 la, se sirtou pou aret dominer, pou tir sa zafer ki apel narko-ekonomi la. Sa lekonomi paralel ki nou pe koz narko-ekonomi la. Sa lot zafer, sa lot fakter ki kan pena deviz dan pei la, ou pa pe kapav fer nanye. Kone lafin lane pe koste la. Mwa, mo enn antreprener, mo ena enn komers. Pou mwa, li pou vinn difisil pou aste prodwi, pou gete ki mo propoze osi. Donk, mwa, mo swa, li pe restrin. E le mank de mwayin osi, kan enn container inn monte, kan pri fret inn monte, pri enn container inn monte. Mo trouv sa bien difisil pou mwa, aster ki avan mo ti pe kapav pran enn container, aster mo bizin al get avek de trwa dimoun, de trwa lezot komersan pou gete si nou kapav pran enn container la. E sa, ou kapav dimann ninport ki komersan, zot pou dir ou mem zafer. Donk, zordi, mo pa dir ki enn dimoun pa sipoze gagn saler desan, hein? Me kanmem, kan sa saler desan la, zot pe nek azout zero apre sa virgil la, sa. Kan inn fer li vinn 10 000, inn fer li vinn 13 000, inn fer li vinn, la, zot pe rod fer li vinn 25 000. Mwa, ou pe fann kas ki ou pankor gagne. Ou pe fann kas ki ou pankor gagne. Mem, mwa, kan avan ou aste biye lotri la, ou pe al aste enn loto, ou pe aste enn lakaz. Ou dir, non, me kan mo gagn lotri, ki mo pou pey sa? Be la, ou pe fini trouv enn iresponsabilite fiskal ek enn iresponsabilite ekonomik ki sa gouvernman MSM la pe fer. Sirtou ki, sanble-t-il, li dan enn kontex elektoral, donk boukou dimoun pou dir li enn bribe elektoral, alor ki pa pe adres lakestion lekonomi, reglement lekonomi. Anne Radois, mersi, ou'nn fer enn, mo panse, enn zoli introdiksion lor enn tipe ou parkour, lor ki manier, e nou pou kontigne, biensir, brod otour de sa dan lemision. Nou pou donn lokazion, biensir, Tedwin pou, Tedwin, mo pa kone si ou'nn deza vote, mo panse premie fwa ou pou al vote la, parski ou tre, tre zenn, mo pa pou dir ou non, ou laz kanmem. Ou antan ki enn zenn ki, bon, biensir, ou dan milie politik, ou dan milie osi de langazman sosial, laktivism, et cetera. Ou a ki, sur une échelle de 10, hein, komie pwin ou pou dir, e ki not ou pou done pou sa eleksion la? Mo pe dir sa parski ou enn etidian, ou touzour enn etidian, mo panse ou kontigne gagn bann pwin, bann marks. E a ki not ou pou atribie an term dinportans pou sa eleksion la, lor enn Non, li depas 10, ofet. A se pwin la. Wi, li depas 10. Akoz, kouma mo ti pe dir taler la, sa eleksion la, pou mwa, kouma to mem to dir, li pou kouma enn deziem lindepandans. Akoz nou finn realize ki pandan sa de manda ki MSM finn gagne la, nou pei, be, to kapav al lor sime ek demann zot tou, zot tou ki trouv dan sertin klas sosial ki pa elitis, ki pa pe gagn kontra, ki pa pe, Nou kone telman boukou zafer inn deroule pandan Covid, sa bann kontra, kinkayri la, ti kopin, tousala. To pou al demann bann dimoun kouma nou, be, ki to panse de sa gouvernman la, be, zot tou pou dir, be, ki bizin sanzman, ki zafer la, ki sa rezim la bizin ale. Ek seki nou pe trouve partou dan Moris zordi. Donk, definitivman, sa eleksion la, li pou extrememan inportan pou fitir, pou lavenir nou pei. Nou kapav analiz li osi an term ekonomik, kouma Anneline inn tous lor la, nou realize zordi, kiksoz ki Kougan ti pe dir, Kougan Parapen, ki nou lamone zordi inn devalorize a enn pwin, me inkrwayab, ki nou pa finn fer, nou pa finn kone kouma eski pou reazir e kouma eski pou adjust nou lekonomi par rapor a bann kriz ki finn gagne dan lemond, Covid, lager Ikrenn, ek bann lezot kriz ki'nn arive. Me zisteman, Tejvin Ouden, si nou pran sa bann fakter la an konsiderasion, mem an Frans, nou trouve ki det piblik inn ase monte sibsekaman. Eski sa li pa vinn, kouma dir, vinn explik enn tipe, zordi, sa tablo nwar de lekonomi la? Eski le gouvernman, sa gouvernman la ti kapav fer mie? Li pa ti under pressure, an dot mo, mo le dir? Definitivman, ena bann presion internasional. Me, kan nou gete, mo kontan servi sa lexanp la, kan nou analiz lamone Lil Moris avek US dollar, ek nou account pou inflation, be, nou'nn bese. Savedir nou'nn bese plis ki nou ti sipoze bese, mem si kan to factor in inflasion internasional ki'nn arive mondialman. Mo pa rapel bann sif la, me sa bann statistik la montre ki nou pa'nn konn reazir fas a sa bann kriz la. Mo ti anvi koz enpe lor lekolozi osi. Nou trouve ki sa gouvernman la, mo pa kone kot sa pou koumanse. Mo panse lexanp plis pertinan ki ena, se Wakashio. Mo sir, mo sertin ki enn zenn zordi, li pa anvi donn enn trwaziem manda enn gouvernman ki pa finn kone ki pou fer fas a pli gran kriz ekolozik dan Moris. Nou gagn Wakashio, nou gagn lakaparman bann laplaz, ki soutenir enn model ekonomik. Par exanp, nou al dan Tamarin, trouv sa montagn la raze, enn ta vila partou. Wi. Nou trouve ki sa gouvernman la. Bann proze Les Salines, mem o nivo de bann crash, nou rapel lepizod MV Benita, finn ena laksidan de Sir Gaëtan, kot finn ena enn travayer osi, ankor enn fwa, inn mor. Nou trouv bann, o nivo zestion de bann katastrof, bann inondasion, nou ena bann travayer ki'nn mor, hein, travayer transpor finn mor kan ti anlev lalert lor Bat Seray, e la nou trouv dan le ka de Belal, Port-Louis sou lezo finn inonde, bann loto pe vinn bato, se terib, ou le dir. Wi, ek nou trouve ki sa gouvernman la, at the end of the day, li pe siport enn model ekonomik ki fer dimoun ris vinn pli ris, ek dimoun ki mwins ris, be vinn mwins ris. Ek mo panse ki se pa sorsie kouma dir al dekouver sa. Wi. Zot tou inn fini koumans rann zot kont de sa. Enn lot zafer mo ti pou kontan koze, se ki Anneline mansione, se lideolozi. Nou trouve ki boukou parti zordi, zot nom pa vreman ve dir kiksoz, sirtou MSM, par exanp, ena sosialis dan so nom, nou pa kone kiete sosialis, me si nou demann Pravin, be, donn nou so definision sosialis, mo panse nou pou gagn enn definision tre vag. Tou sa pou dir ki mo panse ki dan kontex kot lekel nou trouve zordi, nou lideolozi, common ground ki nou bizin trouve, se ki zafer nou pa anvi trouve pou nou pei, ofet. Ek nou common ground bizin lor la. Ek ki nou pa anvi trouve, nou pa anvi trouv enn trwaziem manda. Nou pa anvi trouv enn pei kot lanatir nepli respekte, kot biento to pou nepli ena drwa al laplaz, akoz tou laplaz pou ena vila lor la. Enn pei kot to pe al sipermarse, to pe pey enn sase dile, mo pa kone konbien inn vini, mo krwar yer mo'nn al aste a 270 roupi. Wi. Enn sase dile. Donk, enn pei kot drwa travayer pa respekte, nou trouve avek Bidze kouma eski inn ouver marse travay a bann travayer etranze. Inn tir kota dan kat sekter, notaman. Inn tir kota, e la, mo panse si, ok, A, B, C, trwa parti, zot pa anvi trouv sa, me se sa zot ideolozi. Se sa zot common ground. Ek se akoz sa zot bizin vinn ansam pou tir sa gouvernman la. Ek vwala, pou mwa, kestion ideolozi zordi, li rezim li a sa. Li rezim li a sa. E Anne Leradois, ou ti koumans ouver enn bres dan le bilan du gouvernman sortan, sirtou lekonomi, e tousala, li antreliye, parski enn pei, enn destin enn pei, lavenir enn pei, li depann lor bann desizion politik ki pran. Kan ou koz an term ekonomi, ou dir mwa ki ou enn antreprener, zordi kan nou get sitiasion pei, eski ou santi ki bann zenn pe et ase ankouraze sou se gouvernman, parski nou trouv boukou bann zenn pe kit lepei. Malerezman, preske tou deba ki mo fer, ki nou pe fer, nou pe organize, li pe vire tourne, li pe revinn lor la. Problem lekonomi, problem serte de lavi, problem delo. Yer, Patrice Canabady, kamarad ki isi donn koudme dan lateknik, ti pe dir mwa, to'nn remarke, lakoripsion, e la nou pe trouv laliberte dexpresion ou mem lintrizion dan lavi piblik, prive, me malerezman, li vire tourne, se sa le problem. Donk, an term dekonomi, ou santi, ou ti pe koz sa boner ki telman pena loportinite pou lazenes, sa pe pous zenes pou kit pei, be, nou ena enn gro problem la. Se pa zis sa brain drain la ki nou pe gagne la. Zordi, kan nou get bien la, problem lekonomi, vinn boukou pli inportan ki problem ladrog la. Eski ou pe realize? Parski ki pe fer lakwizinn la roule la, se sa day-to-day running la. Ou kone enn gouvernman ki responsab, li bizin get, li bizin zer li kouma enn lakaz pe roule, hein? E la, ena enn term legal, se en bon père de famille. Wi. Kan ou pe roul enn gouvernman, ou bizin gete, be, ki pe manke. Parey kouma mwa, kan mo pe roul mo komers, mo bizin gete, premie dabor, se kwa, ki zafer ki pou amenn kas dan lakes la, hein? Nou pe koz taler la, to pe koz lor definision di sosialism atraver lizie de Pravind Jugnauth ek so gouvernman MSM. Nou bien derive de sa. Me pou nou ena enn pei ki, kouma dir, kot nou kapav ena enn sosialis, setadir ki kan nou get bann paramet, kot nou kapav get lepep, e nou kapav fer enn bon, pou ki, kouma dir, le sosialis prone, setadir kan nou get lepep tou dan so legalite, me le problem, se ki sa driving factor la, se lekonomi. E lekonomi, se kwa? An term de prodiktivite. Me kan nou enn pei ki nou nepli prodwir, kan nou enn pei ki inport 90 a 95 % de so bann prodwi, dayer, tou seki nou trouve dan sipermarse, 90 % prodwi inporte, kot ki'nn arive, kot, kouma dir, nou, lepep morisien, nou nepli prodwir aster. Gouvernman nepli donn nou incentive pou prodwir. Ti planter pe gagn problem. Pri kann inn bese telman, kot aster la, mem si ou ena enn terin ou pe plant kann osi, ou pa pou kapav fer gro profi, amwin ou ogmant ou siperfisi. Tousala, li vinn lor prodiktivite mem la. Donk, kifer bann zenn pe ale? Parski nanye pa atrayan pou zot reste aster. Swa bann ki pe reste, zot pe rant dan ladrog. Ladrog kouma? Depi primer, zot pe vinn zoke ladrog. Sa, zot pe roul zot lakaz aster, ar sa larzan la. Se sa le model ekonomik ki a ete inpoze. E ou kone, demografikman parlan, kan lekonomi va mal, nou ena tou kalite fleo sosiete ki prone. Sa, se sosiolozik, sa. Donk, ka vol pou ogmante. Ladrog la, li pou lamem, li, hein? Me selman bann ka vol pou rantre, breaking and entering. Ti ena enn lepok, an 2020, pandan lockdown, rasion telman ti vinn ser, kot dimoun ti pe kokin, zot ti pe kanbriol bann lakaz, zot ti pe kokin rasion. Zot pa ti pe kokin bizou, zot pa ti pe kokin kas, se rasion ki zot ti pe pran. Donk, nou konpran ki bann dimoun ki pli oba de lesel ki pe soufer la. Me dan lot kote, kan nou pe get bann sistem elitis, kapitalis ki to pe koze taler la, seki nou trouve in between, se the middle class ki pe squeeze, squeeze, squeeze out la. Kot kan lafin di mwa inn fini ariv le 10, le 15 di mwa, la nou pe gagn problem. Lakoz sa, mo dir, nou bizin remet lekonomi sur les rails. E pou sa, kifer nou finn pran ladesizion, kan mo'nn kit An Avan Moris, mwa ek Anne Robert, sete zisteman pou napa diviz vot. Napa diviz vot, sel fason nou tir sa gouvernman la deor e amenn bann sanzman ki nou pe anvi dan sa pei la, se enn, ini kom enn blok de lopozision, ek deziem, napa perdi okenn vot. Sel fason nou ti fer sa, se ofet fer nou lavwa tande. E nou rezwenn, kifer nou rezwenn Lalians di Sanzman pou donn enn koudme? Dan ninport ki sirkonskripsion kot demin zot pe bizin nou, zot apel nou, nou pe vini, nou pe donn enn koudme kouma nou kapav, dapre nou bann mwayin. Parski nou pe panse ki la, inn ariv ler, lanze kapital la. Swa, kouma to pe dir, sa trwaziem manda MSM la. Me 10 an zot finn gagne, zot pa finn kre okenn model ekonomik, nouvo model ekonomik. Pena okenn nouvo pilie ekonomik, non, pena. Pena. Donk, nou pou ale fer ankor enn sinkiem lane. Linflasion, kouma boukou ekonomis finn dir, inflation is the best friend of this government. Kan li, apre so bidze, so finn dir sa. Parski plis ena linflasion, pli li pou print biye. E linflasion, li koumsa, se enn balon. Imazinn enn balon, mo pe gonfle ler ladan. Mo pe inflate sa balon la. Balon la, li ranpli ar ler, li. Wi, li pou grosi. Li pou grosi, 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 me pou ariv enn ler, li pou kolaps, li pou eklate. E sa problem la, fode nou fini tackle li at source, aster la, nou fini sanz gouvernman, nou met enn lekip ki ena lexperyans. Mwa, mo pa trouv okenn sa bann extra-parlimanter la ki ena lexperyans. Nou ena enn. Mo pa per pou pran so nom, Roshi Bhadain. Wi. Enn Armand Maurice ti an alians avek li. Azordi, enn Armand Maurice inn bizin raval so lakaz, retourn an alians avek li. Roshi Bhadain finn fer 2 zan edmi dan parlman. Wi. Kot, so bann prev, mwa, mo ti dan nimero 18, mo travay avek li an 2014 pou so eleksion. Mo kone bien. Li, li pran lapenn pou fer KGB, setadir fer dosie lor zot tou. Lutchmeenaraidoo ki ti dir sa, pa mwa. Li, lor tou so bann lezot minis, li. Ki vedir so priorite, good governance, li pa ti pe fer okenn good governance, li. Nou rapel Euroloan, lot, tousala. Voilà. Ti sorti dan lapres. Donk, ti sorti dan lapres. Me tou le dwa pwint ver limem. Deziem, nou ena Nando Bodha. Nando Bodha, mo tann twa pe fer enn sourir, me Nando Bodha, antan ki enn minis du MSM, pandan 25 an, li finn sekreter sekreter zeneral du parti, an plis de sa. Minis sou plizier manda, bien sir, enn post de responsabilite. Donk, kot li kapav pe inkarn le sanzman? Mo pa trouv sa, parski so ADN, se le MSM. Roshi Bhadain, so ADN, se le MSM. Wi. Lakoz sa, nou pe apel zot MSM Team B. Bhadain, Bodha, Bruno Laurette ek so belkour, ou pe konpran? Parski sa, zot pe fer le jeu du MSM. Ou pa, to inn koz ideolozi taler la, mo inn koz ideolozi taler la. Me si to ideolozi, se pou tir sa pei la dan sa sitiasion kot nou ete la, be to al fer zot zwe sa enn kout la. Eski nou pe koz taler, petet nou pou abord sa size la, me Moustass Leaks, so bann bann so nom inn sorti. Eski zot trouv ki extra-parlimanter koz lor la? Enn soz, wi. Non. Wi. Eski zot deza trouv MSM pe kritik extra-parlimanter? Zame. Extra-parlimanter, li la, li dir non, be MSM inn fini out, nou kritik san. Ou santi lakoz li amenn delo a moulin, wi, du MSM, be parski li pou diviz sa. Ankor enn fwa, ou pe koz lor kifer bann zenn pe kit pei. Bann zenn ki anvi fer kiksoz pou zot pei, mem politikman osi, zot pe degoute fason zot pe fer politik dan sa pei la. E nou, nou vinn la pou dir ki non. Politikman, mo zenn, bien sir, me mwa, mo dir non, mo anvi servi sa pei la, e zot kapav kont lor nou, parski nou la pou montre zot ki ena enn lot fason fer. Parski, dir mwa, mo pa kapav ipokrit a se pwin ki mo al lor plato radio, mo finn dir, finn ena 56 an, enn sistem koumsa. Dayer, Rezistans ek Alternativ osi finn dir sa. Me nou pa ti pe dir sanz bann figir la. Nou ti pe dir, nou, ki ena enn fason nou sanz sistem la, me nou pa pe al eradik sa bann parti ki finn la. E sa bann parti la, ki li Parti Travayis, ki li le MMM, zot amenn zot kontribision, zot amenn pa ke zot kontribision, zot finn zer lepei pandan boukou dane, e mo pa kapav dir ki lontan nou ti pe viv dan lakaz lapay, zordi nou pe viv dan lakaz beton, nou pa kapav dir sa, se pa enn devlopman. Zot inn ne dan lalit. Nou bann granparan inn fer boukou sakrifis. Me sa bann parti politik la, ki li le Parti Travayis, ki li le MMM, zot finn ne dan enn konba pre-indepandans, post-indepandans, zot finn amenn bann zafer dan sa pei la. Wi. Aster ou dir mwa, al get sa bann extra-parlimanter la, ki pe azir kouma bann vre zanfan gate, pe dir pa met zot, met nou, parski nou, nou zenn. Be lazenes n'a jamais été signe de maturité, sa. Lazenes peut être un signe de longévité. Me nou pran li kouma enn exanp. Nou pran enn lekip, enn lot, bann, nou tou sofer ki la, pa fer nanye, mo espere enn zour to tir to lisans, to pou konpran. Nou aprann kondir dan enn ti loto. Nou aprann kondir dan enn ti loto. Ale, ale, kan nou progrese, nou pran enn loto enn tigit pli gran, parski nou ena inpe pli alez, nou konn nou kapasite. Wi. Me sa enn kout la, nou pe, meton pei la, kouma dir, enn Lamborghini, ok? Li ena so bann resours, li bien, bien zoli, hein? Aster ou al met sa dan lame enn zenes ki zame inn roul enn Starlet mem dan so lavi. Korek? Li, sa enn kout la, li pa kone mem kot pou met anmars, kot pou met lakle, oubien kiles sa, kouma li pou fer. Li pa kone sa kantite opsion ena dan pei la, li pe abriti, parski li pa pou kone. E enn sel kout ou met li lor lotorout. Pe lor lotorout, ou bizin roul 110. Li ti la zame inn gagn lexperyans, li inn roul dan enn ti Starlet toultan, li. Mo pa pe denigre bann rouler, bann sofer Starlet, hein, me mo pe dir, se enn imaz. Enn ti bann, li roul dan oto-lekol, li pa kapav depas 40 kilomet er toultan. Aster la, ou met li lor loterout, dan enn Lamborghini, be li pa pou fini anvole la, li pa pou al crash devan. Be se sa, bann largiman prefere de sa bann extra-parliamanter la, se tir zot met nou. Be kan mo pe gete, mo pena bann track record ki mo pe trouve, si ena, pa bon ditou. Lakoz sa, mwa, mo dir ki kan nou kite, mwa ek Anne Robert, kan nou kite fer 3 semenn edmi de sela, nou kite parski nou ti anvi donn nou koudme Lalians di Sanzman, parski nou kone isi ena enn lekip ki ena lexperyans. 2008, 2007, ti ena kriz ekonomik. Nou finn resi sorti depi ladan. Wi. Petet nou ti pe, wi, me kriz la ti mondial. Wi, wi. Ti ena bann reperkision ki nou finn gagne isi. E pandan la premier ane, nou ti sheltered. Lakoz sa, sa kriz 2007 la finn reperkite an 2008 isi, a Moris. Kan ou ena enn gouvernman ki responsab, an 2019, desam, li pe desid pou al tir kas dan rezerv pou al pey det li. E zordi kot nou arive? Mars 2020, lockdown. Ekonomikman parlan, kan enn pei ki pa pe prodwir nanye, to pa kapav sibvenir o bezwin de to lepep mem, sa enn kout la to bizin al inporte, all import routes are closed. Chain of supply inn close. Bann fabrikan loto pa pe kapav fabrik zot loto parski zot bann microchip ki zot pe inporte depi Taiwan inn bloke, Lasinn inn met enn anbargo. Ou pe krwar ou pe roul ou loto la, li korek, ou pe pas komann enn lot loto, li pa pou vini, parski loto la mem pankor fer dan lizinn, akoz pena microchip. Sa, tou sa chain of supply la inn disrupt atraver lemond. E isi, gouvernman MSM, sak fwa, li pran Covid so ledo la, li dir, "Non, be ti ena Covid, aster ti ena lager Likrenn." Kan to fiskalman iresponsab, kan to ekonomikman iresponsab, to napa kapav met tor lor lezot. Gete, misie Moustas, so bann li, ki li pe dir la, AI sa. E kan dimoun la pe dir, "Mo lavwa sa, mo tann bien, mo lavwa sa," ou pe dir mwa AI aster. Bon, sa se enn lot deba, me nou pou revinn lor la, Hanley Radwa, e mo panse ou'nn fer enn expoze extrememan interesan de laspe lekonomi, me osi an mem tan, nou deza fini rant dan sa dimansion de le rol de l'extra-parlementaire, sa zafer bizin pa diviz zot la, me osi enn adezion a Lalians di Sanzman. Donk, Tejvin Woodon, ou ki pli zenn, relativman konpare, e kan ou ekout seki Hanley Radwa pe dir an term de, par exanp, mo panse ki Hanley Radwa an limem, li enn sinbol pou lazenes, parski, par exanp, si li ti kontigne res dan parti kot li ti ete, li ti kapav kitfwa gagn tiket vinn kandida, me li finn aksepte met de kote so lanbision personel e met lepei an avan, kouma le slogan de Lalians di Sanzman pe dir, "Nou pei, nou priorite." Eski ou santi ou ki li neseser ki tou lazenes, par exanp, mem enn zenn, si ou ti kapav enn kandida indepandan, par exanp, me ou prefer pou endorse Lalians di Sanzman, ou partaz le mem avi avek Hanley? Wi, definitivman. Mo panse seki Hanley inn fer, se kiksoz ki demann pa zis konviksion, me boukou kouraz. Wi. E se kiksoz ki mo admire boukou. Mersi. Mersi. E mo panse ki se kiksoz ki boukou zenn bizin realize, dan le sans ki sa kouraz la kapav amene, kot sa kouraz la kapav amenn twa, e kouma eski li kontribie a enn bigger picture, ofet. E bigger picture la, se BLD. Wi, donk, mo panse ki bann zenn, mo gagn linpresion defwa, zot ena sa, mo pa apel li enn defo, me mo apel li limatirite, petet, de voir les choses. Anfin, mo pa blame zot, pa kapav blame zot, akoz zot al lekol, se seki zot tande, seki zot tande avek zot paran, seki zot tande avek zot profeser leson, se ki to bizin gagn travay, to bizin get pou twa, to bizin kapav, tou zafer pou twa, pou twa, pou twa, pou twa, pou twa. Donk, se pa vreman, mo pe zeneralize, hein, mo panse ki laplipar dimoun ena sa lespri kolektif ek sosial la pou gete kouma eski nou kapav avanse ansam e non pa, kouma dir, enn ti group dimoun avanse, lerla seki arive mo kamarad, fer fout. Me se kiksoz ki nou kapav kiltive, ek se kiksoz ki nou kapav, mo panse ki li la dan lespri zot tou, se zis ki bizin unlock li, ofet. Ek mo panse nou kapav unlock li atraver bann aksion kouma Hanley inn fer. Wi. Setadir, konversasion ki li pou gagne avek enn zenn dime, konversasion ki mo pou gagne avek enn zenn dime, ou sa bann zenn ki pe get nou aster la, kan zot pe trouv sa, be, pou ena enn spark dan zot latet, zot pou dir, "Ah, be, seki sa boug la dir, serye." Me petet mo pa bizin, koumadir, pans zis pou mwa, mazine ki mo pe mazinn enn kamarad, kouma mo pe koz sa, li dir mwa li pou al vot MSM akoz so papa inn gagn promosion. E mo mazine ki petet mo pa bizin pans zis mo fami ek momem, petet mo bizin pans mo kamarad, petet mo bizin pans mo pei, kot mo ne. Ou pe le dir osi, Tejwin Woodon, ki nou bizin pa, enn zenn, li bizin pa zis pans, anfin, dimoun dan so globalite, sa 20 000 roupi ki li pou gagn kan li gagn 18 an la, sa bann prestasion, bann alokasion sosial ki li pe gagn, mobile data, ki targeted la. 20 000 roupi, wi, exactement, internet gratis. Pansion, internet gratis. Se sa, me mwa, mo la pou dir bann zenn ki, koumadir, mo panse ki sa demografik mo fek describe la, se enn minorite. Mo panse ki laplipar zenn zordi pa kapav aste zot konsians, ki pa pou kapav aste nou lanbision pou sa pei la ek nou konviksion avek kas. Akoz, kouma pou dir sa? Mo panse ki lamour ki nou ena pou nou pei, be, pena nanye kapav. Sirtou kan nou get zordi, e Tejwin Woodon e osi Anne Leradois, e enn gro problem ki nou ena, dayer nou trouve a sak fwa ki ena lezeleksion, le kominalism i refer sirfas. Ah wi. E zot santi ki, par exanp, Lalians di Sanzman, li pe inkarn sa linite nasional la, sa linite dan ladiversite la, parski kan nou get sa kat parti ki ladan la, Parti Travayis, le MMM, le Parti Travayis, li finn ne dan le sandre de travayer, le Parti Travayis, le MMM, ki ne an 69, ki par laswit finn amenn seki nou apel ranplase lalit de ras par lalit de klas. Nou trouv, bon, les Nouveaux Démocrates, se enn parti freshman ki la, ki li andos sirtou lekolozi, me Rezistans ek Alternativ ki finn touzour challenge le sistem kominalism, e kan nou get le program mem ki le input ki Rezistans ek Alternativ li pe amenn dan lalians, se zisteman bann reform elektoral, an bonn e di form, pa enn deziem repiblik kouma Premie Minis sortan pe dir. Zot santi ki, par exanp, e sa kat parti la, zot ena lexperyans, me osi le program voulu pou transand sa palie la? Par exanp, Rezistans ek Alternativ, zot finn deklare ki se dernie fwa pou sa eleksion la, kot dimoun pou bizin deklar zot apartenans kominoter dan sa kat kategori ki trouve dan konstitision la. Mo panse sa, deza, be, si nou resi fer sa, si nou resi amenn right to recall, par exanp, drwa pou revok enn depite, si enn depite pe fane pandan ki li in ofis, be, antan ki enn sitwayin, li pe travay pou twa, to gagn drwa fout li deor. Me se bann gran sanzman demokratik ki nou pou amene dan Moris sa. Me pa ke. Seki pli inportan above all, se ki sa bann sanzman la, li pou ouver enn nouvo laport, li pou ouver enn nouvo lavenir ki nou pou kapav explore pli tar, kan, petet dan 5 an, dan prosenn eleksion, dan 10 an. Me antouka, sa lavenir ki Lalians di Sanzman pou ouver la, li boukou pli zoli ki enn trwaziem manda MSM. Mo ti pe anvi koz lor, kouma eski, lor sistem elektoral inpe. Piski nou lor kestion pa diviz vot. Depi 67, kan inn gagn bann negosiasion Lancaster, an Angleter, lor kouma eski nou pou fer nou sistem elektoral, tousala. Tou eleksion ki nou'nn gagne, nou remarke ki sa zafer three past the post la, inn fer enn bipolarizasion. Wi. Li natirel la. To le, to pa le, toultan li vinn koumsa, to get tou eleksion, toultan inn gagn de gro blok ki gagne, de trwa tipti anba, ouswa, a de repriz, nou finn gagn trwa blok e nou trouv enn tipe kouma sa inn pase. Se enn tipe seki Anne ti pe dir boner, ki si to ena enn trwaziem blok plizoumwin la, be nou trouve dernie fwa, MSM avek 37 poursan vot pe diriz lepei, fer enn... Se seki arive, se seki arive. Tousala pou dir ki kan seki ena, seki zot apel enn trwaziem lafors, ouswa enn trwaziem blok, li fer enn sel zafer ek se diviz vot. Ek zordi nou pa kapav afford ena kiksoz koumsa. Mo pa pe dir ki, kouma dir, bann parti extra-parlimanter, zot pa gagn drwa egziste, se zot drwa demokratik, zot gagn drwa poz kandida, zot fer seki zot anvi. Me par kont, seki mo ti pou reponn a sa, se ki si nou gagn enn trwaziem manda MSM, sa bann parti la pou bizin konn asim zot responsabilite. Toutafe dakor avek twa. Ek vwala. Wi, non, enn pwin tre inportan, seki ou dir, ale, wi, mo repran twa la, se seki mo dir dan kelke reynion osi, lot kote, kot mo gagn lokazion zwenn dimoun ek koze osi, se ki get zot zanfan bien dan zot lizie. To pe al vote pou enn premie eleksion. Sa bann paran la, nek ferm zot lizie, imazinn zot ki dan 5 an, zot zanfan pou dir zot, "Be papa, mama, kifer mo pe pas otan mizer? Kifer mo pena lavenir, mo pou bizin al deor kot mo bann fami lot kote pou al rod enn lavi?" Ki to ti pe fer an 2024? Lerla, paran la pou bizin dir, "Be wi, be to kone, parski mo ti vot extra-parlimanter an 2024. Lakoz sa, parski mo ti krwar, mo ti pe anvi enn soz." To ena toutafe rezon de dir ki zot, nou dan enn pei demokratik, anfin, lor papie, pa sou le gouvernman MSM, tou dimoun gagn drwa poz kandida, tou dimoun gagn drwa veikil so bann lide. Me lanze la, li diferan la. Kan la, sakrifis ki mwa mo'nn fer, sakrifis ki Anne inn fer osi, se parski, Anne Robert, wi, se ki parski, biensir, nou pe al poz kandida, nou ti bann kandida potansiel, li dan 17, mwa dan 18, me mo pa la, a se moman la, nou pa pe get nou sirkonskripsion kot nou pe al poz kandida la, nou pe get lepei an zeneral la. Wi, wi. Ki damage mo kapav fer la? Sa damage ki mo pe fer la, li pa pou amenn progre pou sa pei la. Lakoz sa, nou dir non, nou demisione, nou ale. Me sa bann la, sa responsabilite la, li bon ki to'nn met lanfaz lor la. Bann paran la, ki zot pe al vote la, le 10 novam. Pans bien. Pans, eski zot pe met lavenir zot zanfan dan lame MSM ankor, an votan bann extra-parlimanter? Oubien nou gete, parski mo, tou dimoun dakor, ena enn konsansis mem lor lopozision extra-parlimanter, mem avek bann dimoun ar ki mo'nn diskite, bann zournalis dexperyans, bann la dir mwa, to kone, sa eleksion ki pe deroule la, lanze li pli inportan la. Les apre sa, nou reget lakestion, nou reget lakestion de bann extra-parlimanter, kouma zot kapav rerant dan lespas demokratik. Mo pa pe dir nou pe fer baraz ar zot la, la nou bizin fer baraz ar MSM. E dan largiman fer baraz ar MSM, nou bizin dibout kouma enn blok. E sel fason nou dibout kouma enn blok, se nou aret diviz sa bann vot la lot kote, nou amenn sa bann vot la isi, nou koz ek sa bann dimoun la, nou fer zot konprann zafer. Ki lanze inn sanze aster. Li nepli ki, kouma dir, nou pe al dan enn eleksion kot sak 5 an, li parey. La, non. Nou pe al gete parski ler e grav. Ler e grav. Devlopman. Devlopman dirab. Eski nou ena enn ekonomi osi ki pe devlope dirableman oubien nou pe zis sa? Pou to kre enn vre leta sosialis, to bizin enn kapital pou koumanse. Si to pena larises, to pa pou kapav zene ankor larises. Me la, avan mem gagn larises, zot pe partaz, petet to pa dakor avek seki mo dir, me avan gagn larises la mem, zot pe fini partaz gato la. Ou pe fer alizion a larzan ki pou gagne depi deal Chagos. Be deal Chagos la, ki gouvernman ki entitled sa? Parski se enn deal. Non, deza le deal mem, le mo e for, li malsin. Nou pa kapav lor enn football, nou dan contract law, enn deal, enn kontra, se ant de parti, kan zot toulede dakor ek li binding. Enn gouvernman, li pa kapav binding lor enn apel telefonik a enn sekreter deta pou dir ki nou pe al tom dakor lor la. E sa enn kout la, bann la inn vinn revandik laviktwar. Kouma dir, enn deziem lindepandans, zot inn gagne, zot inn gagn Chagos. Kan sa enn kout la, gouvernman angle ki pou vinn dikte ou ki ou pou fer avek sa larzan la. E mo panse, Rezistans ek Alternativ atraver Ashok Soubron ek lezot dimoun, inn deza dir ki seki pli grav, se ki Pravind Jugnauth, li pa mandate pou al fer deal koumsa. Zame finn koz lepep, personn pa okouran seki pe deroule sa koz kote la. Zisteman, donk, kan nou, nou dan lopasite total, bann Chagosien ankor plis dan lopasite, e mo sagrin parski Olivier Bancoult, inn amenn enn lalit ki mo'nn admire pandan boukou, boukou de tan, e mo ti a kontan osi ki li vinn explik nou ki so pwin de vi lor lasitiasion, parski kan nou ekout bann Chagosien ki pe abit an Angleter, bann la pe dir ou zot pa pe dakor mem ditou avek sa. Bann Chagosien ki a Moris osi pa pe dakor avek sa. Depi kan Chagos finn vinn enn konba politik dan enn kontex elektoral? Wi. Si nou ena pou ena enn deba lor Chagos, lor nou teritwar, mem Agalega, lor nou souverennte de nou bann teritwar outre-mer, nou bizin konprann zafer outre-mer, pa dan le kontex franse, hein, outre-mer, over the seas. Nou bizin reget bien, nou bizin asize ansam. E se seki mo kontan avek Rezistans ek Alternativ, se ki zot napa ezite pou fer enn latab komin, kot nou asize, kot bann lide diferan osi, me nou asize ansam. Zot ti fer li dan kontex, mo rapel, sete konferans pou la Konstitision, kot nou ti zwenn laba. E se sa ki ouver le dialog. Ou kapav pa dakor, avek enn parti politik. Me la, nou pe asize ansam, nou pe koze. Donk, pena bann pwin de vi ki zwenn avek mwa, me se sa ki ouver la diskision. Nou pa la for the sake of argument la. La, nou pe amenn le deba dan enn sel sans la. Se ki sa gouvernman la ki fer nou reyini la. Wi. Eski nou bizin dir zot mersi? Wi. Nou bizin remersie le gouvernman MSM ki finn reyini nou tou ansam kouma enn blok ini. Li meyer azan Lalians di Sanzman. Meyer azan, exakteman. Mersi, ou finn tir mo dan mo labous, me vre. Parski ou pa kapav dir sak fwa ou pil lor Navin Ramgoolam, ou pil lor Paul Bérenger, kifer mo pa mansionn Nouvo Demokrat avek Rezistans. Se ki, alepok kot zot ti pe pil lor sa bann la, Nouvo Demokrat pa ti ankor kree. Wi. Rezistans pa ti ankor dan le pourparle osi. Pandan 10 an, zot finn apiy lor Dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, alor ki bann la, zot andeor parlman. Anfin, Paul ti dan parlman, me zot andeor gouvernman. Wi. An kwa zot lavi pe afekte MSM so day-to-day running of the business? Me non, okontrer, se MSM ki finn fer de sort a se ki azordi, Navin Ramgoolam, bann dimoun ki pros ar li finn dir ki apre 2014, li ti pe aret lapolitik, li. Me li retourne ki fer? Parski, fransman, nou bizin leadership pou roul lepei. Nou pa kapav al dan direksion. Ale, nou get, nou pe koz leadership. Nou get parti extra-parliamanter. Linion Moris ena 9 a 10 parti ladan. Wi, wi. Aster, zot inn fer lalians avek An Avan Moris, kot zot ti panse zot pe gagn sis siez, sis tiket. Wi. Finalman, zot inn gagn zis de tiket parski zot inn fer enn gro lalians avek Reform Party. Parski mo krwar deal la, se 29, 31, non. Non, non, 50-50. Aparaman 50-50. Non, non, 21, 39, si mo pa tronpe. 21 pou Linion Moris, e lagros par, li pou, Be, li pa kapav vinn dir 50-50 kan li sel. Wi, wi. Petet, amwin li pe dir 50-50, 2 an edmi, 2 an edmi. Wi, me sa manier la, si nou ti pe al dan sa lozik la, me sak 6 mwa, ti bizin sanz premie minis, si bann la ti eli la. Sa kantite lider ki ena dan zot lalians la. Wi. Lot kote, be, nou bizin enn leadership ki for, ki ferm, ki intranzizan. Nou pa kapav al dimann permision avek 10, 15 dimoun, e lor la mo donn rezon parti malin ki pa'nn rant dan sa lalians extra-parliamanter la. E eski ou kone ena enn lot parti ki apel Parti Pli Malin? Ah wi. Wi, me malin, malin, ki pran nesans. Pa enn lot non, Parti Plis Rize, aster. Parti Plis Rize. Nou pou retourn lor sa pwin extra-parliamanter la, li enn zafer ki bien inportan, ki nou bizin retous li enn kout, Hanley Radouane, pwin ki vreman li krisial dan sa diskision la. E Tejvin Wooden, nou tann boukou dimoun dir, mo swet poz ou lakestion antan ki zenn, hein, Hanley Radouane koz enn tipe lor la, Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam, bon, nou pa pou kase, nou pa pou al lor zot laz, me zot ase aze kanmem. Me ena boukou dimoun, ena bann argiman ki Lalians Lepep pe servi, pe dir, ou kone, be, lazenes li par la, li pa par laba, et cetera, bann zafer, bann kiksoz koumsa. Ou, antan ki zenn, kouma ou interpret le renouvelman? Se enn kestion daz ou se enn kestion dide? Ou santi ki li bon ki Lalians di Sanzman li ena enn mix de bann personn ki ena lexperyans pou diriz lepei, ki kapav redres lekonomi, kouma Hanley Radouane pe dir ki an 2008, fas a lakriz mondial, mwa, mo rapel, ti ena bann reform striktirel ekonomik ti dir, pou et onet, ti dir, mo ti dan sekter zone franche, nou ti resanti li, me ti ena bann reform ki ti permet lepei soufle inpe san ki nou fer lavoka di diab pou al defann le bilan di Parti Travayis, me it's written on the wall, li enn tipe koumsa, alor ki ou panse lor la, ou, an term de tranzision pou lazenes? Mo panse li bizin inpe de de. Ki politik pa fer zis ar dimoun, ki pa fer zis ar ideolozi, li fer toulede. Ek se sirtou dimoun ki port sa bann ideolozi la. Ou kone, kan mo pans Navin ek Paul, tousala, deza, lefe ki dakor fer enn lakor avek bann parti kouma Nouvo Demokrat, MD ek Rezistans ek Alternativ, ek sign enn papie kot finn ekrir, ok, lakor lor lekolozi, tel zafer, lakor lor, nou right to nature, right to recall, right to recall, reform elektoral, lakor lor pa deklar kominote pou prosenn eleksion, be ki laz to pe vinn koze? Be sa bann figir la boukou pli zenn ki lapli, ki enn figir zenn, 20 an, parey kouma mwa. Donk, la, kan mo get sa, li surprise mwa inpe. Me dan enn bon fason, mo dir, ok, serye, be sa bann dimoun la, be kapav dir, ok, zot tel laz, zot inn fer tel zafer dan lepase, me zordi, kan nou get kontex dan lekel nou retrouv nou la, Be, zot pe do the right thing. Ek pou mwa, se sa ki matter, ofet. Pa lideolozi, pa laz, se eski to pe konn fer seki bizin fer aster la. Ek li interesan ki Hanley inn dir, inn koz sa koze ki definitivman, Lalians di Sanzman, se pa enn lalians ki, kouma dir, kouma pou dir sa, li focus lor enn ideolozi, li lor enn lide, ena bann diverzans ki konpletman normal. Ek nou trouve ki sa diverzans la, ofet, li natirel. Li natirel dan ki sans? Kan mo pe dir sa, sa fer mwa pans Lafrans, eleksion, kot Nouvo Front Populaire finn kree avek boukou parti sant, sant-gos, wi, pou, kouma dir, al kont bann policies inpe extrem drwat Macron, lor limigrasion, lor relizion, lor boukou zafer. Ek se la ki mo ti pou rezwenn Hanley ek dir ki, mwa, mo dir MSM mersi, sa zafer ki zot pe fer la. Akoz, kan nou get listwar, be, rezistans, pa pe koz rezistans alternativ, mo pe koz rezistans an zeneral, apel li gosism, apel li seki ou anvi, me sa rezistans kont lopresion la, li pa existe san lopresion, ofet. Fode finn gagn enn gouvernman ki pa bon pou ki zordi inn gagn Lalians di Sanzman. Fode finn gagn enn Lafrans kot lapolis pe bat dimoun lor sime, ki inn gagn Nouvo Front Populaire. Wi, wi. Donk, pou mwa, se sa ki inportan, se konn reazir a sitiasion aktiel la. Mo panse le Nouvo Front Populaire, li enn tipe le sinbol, parski li tre, tre difisil, ou ena diferan lide. Se sa, zot finn fer, zot inn rasanble zot pou fer enn baraz, enn fron komin, fer baraz a sa bann lide. Rassemblement National, hein, Marine Le Pen, sinon, parski nou rapel ki li ti ranport premie tour, e li ti enn danze iminan pou tou dimoun ki progresis, ki kontan limin, le drwa imin. Se seki mo trouv interesan, Lafrans, se ki zot ena premie tour e deziem tour. E Moris, mo pa kone si nou pou arive, fode nou elektora osi ena enn matirite osi pou nou kapav al dan sa direksion la. Sa n'engage que moi. Me, meton ipotetikman ki le premie tour, sete le 2019. Mo pe met li dan enn kontex extra-parlimanter la, ki 2019, bann parti extra-parlimanter inn emerze, zot inn amenn zot bann lide. Me la, deziem tour la inn vini la. Ou konpran? Kot la, finalman, swa either you're with us or you're against us. E kan you are against us, setadir Lalians di Sanzman, la, de facto, ou pe fer le jeu du MSM. Wi, wi, wi. E mo pa pou aret martel sa. Se sa ki zot pe fer. E lakoz sa, mo pa'nn dakor, mwa. E ena boukou dimoun inn dir mwa, kan mo'nn sorti, dir mwa, non, be li bon, li bon to'nn kite, parski parti la, se enn parti enn sel dimoun, sa. Me trwa kar sa bann parti extra-parlimanter la, se enn parti extra, kouma dir, ego. Enn sel dimoun. Se driven by ego towards enn sel personn, se le leader du parti. Alor, leader la, li, li panse, li enn gran Manitou, li konpran, kouma dir, alor ki pa forseman li konn lasoz politik. Li panse ki tou korek. Be si nou al get, taler la, ou'nn dir enn zafer lor la reprezantativite de la sosiete morisienn. Mo retrouv sa dan Lalians di Sanzman. Wi. Tout eleman de bann Morisien, de toutes les communautés confondues, zot retrouv zot dan sa Lalians di Sanzman la. Hein? Lot kote, nou finn ena enn lalians, anfin, se pa enn lalians, se le MSM. Se le MSM avek so bann akolit. Xavier Duval finn al koste avek bann la azordi. Yer, mo sorti dan enn reynion, ti enn kongre La Source, kot pou Lalians di Sanzman, zot finn amenn dimoun, dimoun la vinn par li. Dimoun landrwa. Wi, wi. E zis akote, 400 met de la, lor terin foutbol La Source, MSM pe fer so meeting. Li pe fer enn meeting. Ler mo pas laba, parski mo bizin pas laba avan rant dan kot Lalians di Sanzman pe fer so kongre. Be mo trouv lamwatie sez vid, sink bis ti an stasionnman, vizavi, ek ankor tipti vann pe vini. E zot, zot finn amenn dimoun depi antie Moris, mo kapav dir ou, parski kan mo finn atann, parski sime ti bloke, lor mo retour, mo pe atann, bloke dan anbouteyaz, tou sa bann dimoun ki pe defil devan mwa la, mwa, mo enn zanfan Quatre Bornes, pena personn ki mo pe rekonet ladan. Ankor Ward 4, mo'nn bien donn koudme, La Source li tom dan Ward 4 pou minisipal, kot mo mama ti poz kandida, donk mo konn tou sa bann dimoun laba la. Pena enn ki mo finn rekonet. Donk, nou bizin konprann sa zafer la. Ki dimoun la, vremem, ena enn mouvans ki finn kree. Parski si nou pa ti met nou lafors ansam pou rant, pou donn sa endorsement a Lalians di Sanzman la, be dimoun la osi pa ti pou swiv deryer. Dimoun la inn koumans konpran ki, vwala, definitivman, li pe get lavenir so pei, li pe get lavenir so zanfan, aster la. Parski nou pa kapav kontigne avek lavenir enn zanfan ki ena 500 milion det piblik, li ena 400 000 roupi det deza lor so latet avan li ne. 400 000 roupi det. Nou bizin konpran sa bann zafer la. Toutafe. Letan pas tre, tre vit, Anne Lee Radois e Tejvin Woodon, nou finn fer enn tipe letour de lakestion. Nou pa kapav pa koz sa, rapidman, enn ti komanter lor Moustass Leaks, kouma nou pe trouve. Eski se enn kestion bet, me enn kamarad dir mwa pena kestion bet, parski nou bizin gagn lopinion lor la. Rezon de plis pou met le gouvernman MSM deor, parski tou seki pe sorti dan sa, enn, d'une part, se lintrizion lavi prive enn dimoun, li donn frwa dan ledo. Me kan nou get konteni, nou trouv komiser de polis, minis, medsin lezis, ena bann cover-up. Eski, mo'nn tann Nawaz Noobux dir sa, li ti trouv sa zis dan bann fim Bollywood, me se sokan, Tejvin Woodon. Rezon de plis pou vot pou Lalians di Sanzman? Definitivman. Ou kone, nepli kapav donn zot benefis di dout sa bann figir la. Zot inn tro fane, ek inn gagn Kistnen, inn gagn Misie Moustass, inn gagn telman boukou zafer ankor. Pake enn blister, nou ena enn seri kiksoz, enn seri kiksoz. Ranvwa minisipal, Me, kouma pou dir sa, li, pena mo, li kler, li kler, wi, vremem, sa les mwa san mo, ofet, kouma mwa, antan ki enn zenn 20 an, vremem, mo ti panse, mwa, se trouv sa zis dan fim Bollywood, kan mo pe get sa bann zafer la, mo pe ekout sa bann zafer la, me li sokan, kwake fim Bollywood, si nou trouv sa dan Mission Impossible, li fer per, li enn danze, li montre twa a ki pwin sa gouvernman la, me li fou pa mal de to liberte prive, li fou pa mal de nou konstitision, li... Me se sa la diktatir. Ay la, nou koumans al poz, se atraver bann zafer koumsa ki nou bizin koumans poz nou lakestion, me ki ete enn demokrasi ek eski sa gouvernman la, enn gouvernman demokratik? Dayer, nou trouve dan bann dernie rapor ki gagne, be Moris inn perd so premie plas antan ki pei, an term V2M e tou sa. Wi, wi, wi. Les notes sont très, non, me nou gagn premie plas lor bann lezot zafer. Exactement. Lasante, diabet, nou parmi bann premie. Ladrog, narko-ekonomi, nou parmi bann premie. Wi, wi, wi. E donk sa se bann zafer ki, kouma dir, nou bann meyer move lexanp. E seki interesan dan sa rapor la, kot li dir, be, ay la, Sesel inn depas nou ek nou vinn deziem, se ki li analiz li devini lor komie lane? Dernie 10 an. Kom koinsidans. Kel koinsidans. Donk, donk, rezon de plis. Anne Lee Radois, Moustass, Misie Moustass, mwa, mo'nn abone, mwa. Mo'nn aret Netflix, mo'nn get zis Moustass Leaks pandan boukou letan. Mo'nn get tou. E mo'nn soke. Dayer, mo krwar lemo ki zot tou pe servi, se soke. Parski li sokan. E kan ou kone, kan enn gouvernman ki pe espionn so dimoun, se pa enn gouvernman la, nou pe koz enn parti politik la, hein. Wi, meton sa. Wi, wi. Parski se le MSM ki pe kontrol tou zafer. Donk, li, parski gouverne, se enn lot zafer. Enn lot zafer. Li pena nanye a fer avek seki zot pe fer la. Donk, kan le MSM pe espionn lopozision, dayer, ou bizin judge's order pou kapav tap enn telefonn. Wi, wi, wi. Kouma li ena obtenir sa, mo pa kone. Eski li fer li? Se li fer li dan lilegalite. Sa enn kout la, li pa zis espionn lopozision, li espionn so bann prop dimoun osi. Bann konversasion ki nou gagne. Aster nou tann enn konversasion ant le komiser de polis, hein, nou tou nou tann sa, hein, lor sa zafer, wi, wi, sa tris afer de mor Misie Juliette. Wi. E kan ou tann la teneur de propo, ou poz ou boukou kestion lor kouma lapolis pe roule e kouma MSM pe roul sa pei la azordi. Dayer, si enn gouvernman, anfin, si le MSM pre pou espionn so lopozan, so prop dimoun, se parski li dan laper, li dan enn paranoia. E kan ou dan enn pozision paranoiak, ki ve dir ou an febles la, aret montre dimoun ki ou for, nou tou kone kot ou ete aster la. E se lakoz sa, mo demann tou sa bann dimoun ki pe get nou azordi la, tou bann manm de la diaspora aletranze e zot fami ki a Moris, fer sa, pas sa mesaz la, ki nou bizin sanzman, nou bizin al ver le progre e nou aret rekile. Mersi. Tout à fait. E Tejvin Woodon, petet enn dernie mo de lafin. Mo panse nou finn fer enn tipe letour de lakestion, nou konpran enn tipe, anfin, Mo dakor ar sanzman, me sirtou linportans de pa diviz vot e d'enn blok ini de lopozision, parlimanter e extra-parlimanter, pou zisteman enn vot itil. Enn dernie ti mo de lafin an 30 segonn, petet. Mo panse ki, pou ki to kone ki pa bizin diviz vot, pou ki to kone ki sa gouvernman la inn fer, fode to gagn konversasion lor la. Fode to koz avek enn kamarad, fode to koz avek to mama, to papa, to ser, to frer, tou fami ki ena dan lakaz, andeor lakaz. E tou zenn ki pe get mwa zordi, mo kone dan nou bann milie sosial dan lekel enn zenn ete, defwa li pa tro an vog koz politik, koz MSM, koz lekonomi, koz whatever it may be. Me mwa, mo ti pou dir aster la la, se kitfwa konversasion pli inportan ki to pou gagne dan sa lane la. Totalman. E sa pou probableman konversasion, enn sinp konversasion ki ena enn lefe papiyon, kouma nou dir, enn lefe papiyon lor nou pei ek lor lavenir to zanfan, pou ki, kouma dir, enn zour, to kapav get to zanfan dan so lizie ek dir li, be, ayla, mo ti fer the right thing. Le bon swa, le bon swa. Se enn kiksoz tre interesan ki ou'nn dir, Hanley ti dir sa, pou dir, Hanley, nou ti depar avek Tejwin, nou pou permet ou konklir avek enn dernie mo de lafin. Mo ti anvi azout enn zafer osi, se lor la, taler la, mo'nn koz lor loto Lamborghini. Kone, kan ou loto, so garanti inn fini, swa ou kontign al lazans, swa ou kot mekanisien. Kan ou swazir ou mekanisien, aster, ou al kot mekanisien ki ena lexperyans. Ou pa pou al kot sa ti djoukal ki pa konn ladiferans ant enn radiater, enn lakle 12, li pa pou kone ki pies ou pe dir li sanze dan loto la. Ou al avek enn ki konn tou mark loto, me finn roul li e li finn remet li sir pie. Donk, pou revinn lor seki mo'nn dir, nou bizin enn lekip ki ena lexperyans, ki pou kapav amenn sa pei la kot nou swete. Donk, lor la, nou pei, nou priorite, nou oblize sanzman. Ou pou dir pou kontre, ou pou dir ni Boda, ni Badin. Ni MSM Team B. Ouais. Ok. Mersi, Hanley Radois, ki se finn enn vre plezir pou konvers avek ou e osi avek Tejwin Woodon. Se ou premie pasaz lor Rising Ocean. Mo espere nou pou ena ankor. Ah, mo espere osi. Nou kapav fer ankor bann emision ki tre interesan. Mersi, ser internot ki swiv sa lemision Mo Dakor ar Sanzman la, avek le tem de pa diviz vot. Nou esey explik ou linportans sa eleksion la, me sirtou pou enn vot itil. Mo met li dan enn fason pli pozitif, se parski sak 5 an, nou gagn 5 minit dan lizolwar pou desid le prosin 5 an di pei. Kouma mo kamarad Dave Ramanou, a sak fwa mo zwenn li, li dir mwa sa. Donk, li tre inportan. Nou teni a remersie Yannick e Patrice ki finn donn koudme a la teknik. Mersi osi kamarad Stéphane Guyard ki dan lekip de Rising Ocean, ki donn nou enn zoli koudme. E biensir, ena Shan, ena Amiga, ena Steve, ena Dani Marie, lezot kamarad ankor ki ankadre nou otour, ki donn nou enn koudme. Lekip kominikasion, ena bann zenn ki pe fer enn travay formidab dan kad eleksion. Nou teni a remersie zot tou, ki ena boukou. E mo pa pou dir zot tou zot nom, petet enn prosenn fwa, mo pou tou bann nom, mo pou dir tou bann nom. Donk, pa bliye osi, ser internot, ou share sa live la pou nou tous enn maximum lodians, pou nou fer de la pedagozi. E a biento pou enn nouvel emision de Mo Dakor ar Sanzman sur Rising Ocean. Sur ce, bye bye, à bientôt.